Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Иахьа ҳаззеизаз хықәкыс иҳамоу ҳалацәажәоит аԥсуа жәлар рашәақәа рҭагылазаашьа, рмырӡра азыҳәаны иҟаҵатәуи. Иахьа аексперт ҳасаблас асасцәа ҳҭааит, Альдона иаҳбырдырырц алшара бымоуп. Бзиара шәымаз ҳасасцәа, бзиара шәымаз ателехәаԥшцәа, ҳасасцәа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәахьымҩахыҵыз. Иахьа исасны иаҳҭоуп Аԥсны жәлар рартистка Роза Чамагәуаԥҳа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Сира Аҩӡԥҳа, акомпозитор Ҭемыр Агрба. Нас ари апроблемақәа ҳрылацәажәаанӡа раԥхьа зҵаарас зегьы ирысҭоит, иара аԥсуа жәлар рашәақәа реира зыбзоурои, насгьы ҵакыс иамаз ажәлар рзыҳәан хадарас иҟаз. Аԥсуа жәлар рашәақәа ажәлар рыԥсҭазаара иадҳәалан. Ажәлар рҿиара, ахәыҷы даниуаз инаркны ашәақәа ԥырҵон ҳаԥсуа жәлар. Агарашәа уҭахума, анхацәа рашәа, аџьашәа, уи дара рыԥсҭазаараҟны иҟаз зегьы ашәақәа ԥырҵон. Егьи фырхаҵаратә ашәақәа ыҟан, ҭоурыхтә фырхаҵаратә ашәақәа. Иаҳҳәозар, аибашьра анцозгьы ашәа мҩақәҵаган иҟан, ԥхьаҟа иарԥшуан, ргәы рхаҵон, ргәы рԥырхаҵон ҳаибашьцәа, ҳаԥсуа еибашьцәа 80-тәи, 83-тәи ашықәсқәа. Аха уаанӡагьы аибашьцәа ара ҳара ҳАԥсны иақәымлацыз аӡәгьы дыҟаӡамызт, аха афырхаҵаратә ашәақәа зиз уи азыҳәаноуп. Избанзар, уа Ԥшькьаҿ-иԥа Манча хаҵа, Наԥҳа Кьагәа, Ашәыда Наҟеи, иаагозар, Кьахь Ҳаџьараҭ, ус ирацәаӡоуп аԥсуа жәлар рашәақәа. Ҷыдарас ирымоу аԥсуа жәлар рашәақәа? Ҷыдарас ирымоу, нас, ишԥасҳәари, гәыкала ауаҩы, нас, фырхаҵарала рыԥсадгьыл рыхьчон, убри аԥсадгьыл ахьчароуп ҷыдарас иҟаз зегь раԥхьаӡа. Рбызшәа мырӡра, рыжәлар рмырӡра, убри акәын иззықәԥоз абарҭ афырхацәа. Афырхаҵара иазку ауаҩы игәы шьҭнахуан, насгьы, мамзаргьы алафашәа иазкызар, угәалаҟазаара, гәалаҟазаара шьҭнахуан. Излеилаҳкаауала. Шәара акры ҳашәҳәарц шәҭахума, шәгәы ишԥаанаго, иара аԥсуа шәақәа, аԥсуа жәлар рашәақәа уаанӡа ирацәаны ирҳәон, саныхәыҷызгьы исгәалашәоит, уажәгьы изҳәо рацәаҩуп, аха маҷк аӡра иалагеит, убри имыӡыртә еиԥш иҟаҵатәуи, аҿар рзыҳәан бзиа ирбартә еиԥш, мамзаргьы џьара модернизациак аҭахума, ирҿыцтәума, ирхамышҭырц, ргәаҳәара шьҭырҵыртә еиԥш, Тимур, иаҳа ус, раԥхьаӡа аҿар иргыланы, азин сышәҭозар, раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абри аҩыза ахьеиҿышәкааз, аԥхьа ахьсышәҭаз, абри аҩыза даараӡа пату зқәызҵо ауаа сыдыртәаланы ацәажәара алшара ахьсымоу, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳара ҳдоуҳатә культура ҳалацәажәозар, абри адунеи зегьы иҟоу ажәларқәа ҳара ҳагьреицәаӡам, раԥхьагьы ҳгылаӡам, аха адырга ҷыда ҵас ҳрылоуп ҳәа убас исыԥхьаӡоит. Ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, урҭ рабацәа аамҭақәа ирылсны, ирылганы иааргаз абри ҳдоуҳатә культура, ҳакәашарақәа роума, ҳашәаҳәарақәа роума, ҳмузыкоума, иахьа иаҳмырӡразы ашьаҭа ҳарӷәӷәароуп. Аамҭа даараӡа аҽарцәгьоит, излажәбо ала, аха убри аамҭа ҳмырӡразы ҳазхылҵыз, ҳахьынтәааз ҳхамышҭроуп аԥхьа инаргыланы, ҳашәақәа ҳҳәароуп, арҭ ахәыҷқәа ирылаҳааӡароуп, ашколқәа рҿы, Тимур. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы абжьы гароуп, ашколқәа рҿы ашәақәа рҳәароуп, абас ахаԥшьгаратә коллективқәа ҟалароуп, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам ара. Ари ҳцан ҳан ацәажәара бзиоуп, аха аус адулатәуп. Ари аҳәынҭқар инапы угхар ҟалаӡом уи аус аҿы, даараӡа аҭакԥхықәра зцу усуп. Амодернизациагьы ҟалоит, зегь ҟалоит, зегь бзиахоит, ҳнапы еидкыланы абри занааҭ знапы алакәу зегьы ҳгәы камыжькәа ҳаҿызар, уи абзиарақәа рышҟа ҳкылнагоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳгәы каҳмыжьроуп, аамҭақәа цәгьоуп, аха Ари ԥсыхәа амаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, саҭашәымҵан. Иауазеи, уи Саҭамыз. Роза Расим, Темыр, абра нас, убас лҳәеит, аамҭақәа. Аамҭа егьа ицәгьазаргьы, аамҭа иҵегь ицәгьан. Шәгәалашәаршәала, аибашьрақәа роума, даҽакума, даҽакума, уи нас, ажәытәӡа инаркны, имырӡакәаны, аҵара аныҟамыз, имырӡакәаны ҳара ҳаԥсуа жәлар рашәақәа зегьы абиԥарала, уи аҩнаҭақәа рҟны ирҳәон, егьи иахьааидтәалоз ирҳәон, аԥсуа чарақәа аныҟаз убра ирҳәон ажәлар рашәақәа. Убырҭ, убри ауп измырӡыз, еиҳаракгьы абиԥарала иааргон. Нас убри аетнографиатә хор ҳәа иҟаз, нас убраҟа ажәлар еиднакылон, кыр зхыҵуаз абыргцәа еизаны ашәақәа рҳәон. Уи аҿар азыӡырҩуан, иааӡон, иааӡаган ашәақәа. Иаҳҳәозар, Платон Панцулаиа, нас абри аетнографиатә хор анеиҿикаауаз, иара Гәыԥ ақыҭа далиааит, Очамчыра араион, Очамчыра ақалақь аҟны еиҿикааит абри ахор, аетнографиатә хор. Убри, нас, сымҩашьозар, 1939 шықәса рзыҳәаноуп убри анеиҿикааз. Уи даара аҭакԥхықәра аман, ажәлар даара иргәаԥхеит. Убри ашьҭахьгьы, нас, еиҿыркаауан аетнографиатә хор имыӡындаз ҳәа. Ҵара ыҟаӡамкәаны абас дара абиԥарала иааргон. Убри мыӡырц азыҳәаны ашколқәа рҟны ахорқәа ҟаҵатәуп, уаанӡа ахорқәа ыҟан. Олимпиадақәа. Ахор аҟны ажәлар рашәақәа ыҟан, егьи акомпозиторцәа, ҳаԥсуа композиторцәа рашәақәа ыҟан. Иаагозар, иара Иван Лакрба ихаҭагьы анотақәа издырӡомызт, анотақәа издырӡомызт, аха абарҭ ақырҭцәа композиторцәа, Баланчеваӡе иоума, егьи Хабаӡераа роума, абарҭ ицырхрааны иара ашәа иҳәон, дара ианырҵон. Убри ауп измырӡыз Лакрба, зегь раԥхьаӡатәи аԥсуа композитор ҳәа ҳара иахьа иҳамоу, убри зегь раԥхьаӡатәи, нас Ражден Гәынба дҟалеит, нас Чычба, нас Кәасҭа Ченгелиа, Иван Кортуа. Иван Кортуа еиҿикааз аетнографиатә хор, уи Нарҭаа ахьӡтәны иҟаиҵаз, уи 1948 шықәса рзын, нас абри Аџьынџьтәылатә еибашьра аурыси анемеци, асовет ҳәынҭқарреи анемец данақәла, убысҟан, нас, далҵны данааи, даалаган ақыҭақәа рҟны еизганы, нас, ажәытә ашәаҳәацәа, аԥхьарцарҳәаҩцәа, аҿырпынарҳәаҩцәа, ачамгәырарҳәаҩцәа, ажәабжьҳәаҩцәа бзиақәа, алафҳәацәа, абас 80-ҩык рҟынӡа еизигеит. Уи нас иалшақәазар ҟалоит, егьиуеит, аха еизганы абри ахор еиҿикааит, аетнографиатә хор Нарҭаа ахьӡтәны. Уи адунеи иакәшеит. Венгриа афестиваль ду ахьыҟаз ахьтәы павлин ргеит. Уи нас иара ишьҭахь Ченгелиа дыҟан, Ченгелиа ихаануп иара аныҟала, аха имыӡуа иҟан. Нас ари ҳара аԥсуеи ақырҭуеи еибашьра ианыҟалагьы, урҭқәа рызегь ҳарҟәаҵт, ҳажәлар рашәақәа ҳарҟәаҵит. Егьи аестрада аганахьала ҳаихеит. Аестрадагьы убригьы саҭамзааит, аӡәы игәы нсырхозаргьы, аха абри Европа аҳәаанырцәтәи амелодиақәа ааганы, гәаҟрыла цәгьа ԥсышьа аҭаны ҳаԥсуа ажәақәа наганы иадырҷабланы ирҳәоит ҳәа иалагоит. Уи ҟалашьа амаӡам ҳара ҳҟны. Аӡәгьы ақәҿиҭӡом иара. Сара даара сгәы сыхьуеит. Нас уи еилкаауп, шәажәа, аха иара убри убыс иҟамлартә еиԥш аҭагылазаашьа, убри ҳашԥазнеири? Иара ҳара ҳаԥсуа шәақәа, ажәлар рашәақәа рҟынтәи иааганы, иара амелодиақәа убриантәи еиҿыркаарц амузыка ргәаԥхартә еиԥш иҟаҵатәуи? Аҿар аҵааӡатәуп. Аҿар ааӡатәуп. Убри агәыбылра ркыртә еиԥш иҟаҵатәуи, убри проблемоуп, избан акәзар, убри ишышәҳәаз еиԥш, Европа аҟынтә иааганы иадырҷаблан ажәақәа ҟарҵоит, уи хымԥада еилкаауп, уи зегьыҵәҟьа иҟарҵом, аха иара ҳаԥсуа шәақәа даара иԥшӡоуп, иара ҳмелодиақәагьы ԥшӡоуп, абжьқәагьы адкыланы иҟауҵозар. Ари аҿар рпроблемагьы еилыскаауеит, иахьа ари аинтернет ҳәа изышьҭоу хәлаанӡа иҭоуп, ирбоит амузыка анаправлениақәа иҟоу, астильқәа рацәаны ишыҟоу, абри иацклаԥшуеит, убри иаҳа ирзааигәоушәа убас ргәы иднарбоит. Нас ари ҳа ҳмузыка, абри ҳа националтә музыка ҳәа ҳзышьҭоу, ҳа ҳфольклор, Убри хәҷык иахьысҳәаша иҟалеит, аӡәгьы иҭахымызшәа ҟалеит, избанзар, иахьатәи аамҭа иашьашәалаӡом азыҳәан, убри аҿар абас умак иацклаԥшаӡом. Аха уигьы аӡбашьа сара избо, абри иахьатәи аамҭа иҟоу аранжировка бзиақәа зуаны, иара ашьаҭа мырӡкәа, иаԥырхагамхо, абри абжьы анаагалак, абри аԥсуа шәоуп ирҳәаратәы, аха иацыз ҳәа инструментқәа абри азы, са сагьыцәшәаӡом, азапад аҿынтә иааҳгозар, електрогитарагьы аҳәаат, зегьы аҳәаат, аха абри аԥсуа ацәаҩа ахызароуп. Убри аҩыза аранжировкақәа ҟаҳҵаразы иахьа акадрқәа ҳазхаӡом. Убри ҳалацәажәоит. Иахьа акадрқәа ҳазхаӡом. Ара Сира Михаил-иԥҳа дтәоуп, даараӡа пату лықәсҵоит. Иара ҳҵара алашаратә ҵараиурҭа салгеит, изулакгьы сҳәаз еиԥш. Бзианы, да. Изхысҳәаауа, иахьа аамҭагьы акалашәақәа иҟалеит, иахьа астудентцәа еиҳа имаҷхо, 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 апопуляризациа зхаӡом, астудентцәа маҷхеит, бзиа аус адызулар зҭаху маҷхеит, акадрқәа маҷхеит. Иахьа ансамбль икәашома, ишәаҳәома, ухнеиуа, ауаа иԥацәақәоуп, ауаа иубоуп иҟоу, ҩыџьара-хыџьара аус руеит, арахь ԥхьаҟа цашьа ҳзақәшәаӡом, акадрқәа ҳацәмаҷхт, аӡәы виолончельк зырҳәо аӡә дҳамазар дарҳәаззо, хә-коллектив дыдганы убра авиолончель рҳәаззо амҩа ҳануп. Убри азыҳәан апрограмма ыҟазароуп, аҳәынҭқар ипрограмма ыҟазароуп, ауаа еизганы абас аҿар иахьа даараӡа, вот, сгәы иахәоит, ихы абас ихтәоу амузыка бзиа избо, мчыла шәааргазаргьы сыздыруам. Амузыка бзиа избо, абас ирылаԥшааны абаҩхатәра злоу изҭаху ҳәа, саргьы саамҭаз абарҭ ауаа рыбзоуралоуп саргьы аҵара аҵара сахьцаз, умак ҟасымҵазаргьы, хәыҷқәак ҵаны сааит. Абарҭ зегьы убас ишьтәуп, абаҩхатәра злоу аарылԥшааны иҟоугьы абасоуп, инаауго, абра Аԥсныҟа иангьежьлак, русурҭа ыҟазароуп. Ари уааны ара ухы хыԥхьа укәымымкәа, шьҭахьҟа угьежьуа, ԥхьаҟа уцо узымдыруа, нас апсихолог иҭира уалагоит, нас ҽаџьара аџьармыкьахь уагоит. Убри азыҳәан, убри аҳәынҭқар инапы ҳагуп. Аӡәгьы дымгәаат, аха ари иахьатәи проблема акәӡам, ари 10 шықәсақәа иҵхьоу рпроблемоуп, иаҳдыруоуп, аха аӡбашьа макьана убри азҵаара ицаԥхьаҟа ицоз сыздырӡом, аӡә дсыргәааргьы сҭахӡам, аха уи аҩыза сара аҭагылазаашьа. Иҭабуп, Ҭемыр. Сира Михаил-иԥҳа, шәара шәгәаанагарагьы ҳаҳар даара иаҳҭахын. Ну, сара сгәаанагарала, иарбан проблемазаалакгьы аҭаацәа рҟнытәи ицоит, сгәы иаанагоит. Ахәыҷы иахьа зҳауа аҩнаҭа иаҳауазароуп иара ихатәы бызшәа, иара ихатәы ашәа, ажәлар рашәа, дшыхәыҷӡоу, зынӡак дшыхәыҷӡоу, абарҭ зегьы гәникыло далагар, убасҟаноуп аԥсуа ҵас данааӡахо. Убасҟаноуп гәыблрагьы аникәо. Зынӡак ҳаныхәыҷқәаз, сара саныхәыҷыз, ҭаацәала ҳанааилатәалак, уаха саб рыцҳа ибжьы ныҵакны ажәлар рашәақәа ирҳәоз усҟан ашәак аацәыригон. Убри ҳазегьы ҳҽақәыршәаны иахьцалакгьы абри ашәа гәнаҳкылон, иаҳҵон. Иара убас, иара акәашароума, ашәаҳәароума, дара аинструментқәа рарҳәароума. Аҭаацәа рҟнытә иалагароуп ахәыҷы иааӡара. Убри анахысоуп амҩа данықәло. Иахьа хәыҷык иуадаҩхеит, ҳәарада, иуадаҩхеит. Аҭагылазаашьа, нас, ҳазҭагылоу аамҭа иааҳакәыршангьы, аибашьра цоит, иҽеиуа егьыҟаӡам, аха иара егьа ус иҟазаргьы, ҳара ҳазлиааз, ҳара ҳшьа иалоу, ҳда иалоу, ҳашәа, ҳажәа, ҳцәажәара, ҳаԥсуара, ҳқьабз, абарҭ уажәшьҭа иажәит, ари уажәшьҭа аӡәыр иныҟәигома ҳәа ҳнахәо, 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 акыр ҳнаханы инаскьаагеит. Убри азыҳәаноуп аҿаргьы иахьа ахьаԥшра зуадаҩхаз абра ицәырыжәгеит, аинтернет ахархәара, ателефон ахархәара. Џьара уахьаалатәоу иара сасра унеиргьы, дара хәыҷык зхыҵуагьы ртелефонқәа кны инаскьаны, џьара кәакь-кәакь иқәҿатәаны ацәажәара иалагоит. Иарбан проблемазаалакгьы ахәыҷ иааӡара ашҟа ирхатәуп. Сара уи сгәаанагароуп исҳәо. Ахәыҷы, уи аӡәгьы саҭаимҵаан, аҿар бзианы ирааӡом ҳәа сҳәар, анцәагьы исџьеишьом, анцәа саҭеиҵом. Убри аҟнытәи аҩны ҳалагароуп ҳазгьы. Аҩнынтә идәықәҳҵароуп. Ҳхәыҷқәагьы убраҟа ирылаҳааӡароуп рқьабз, рҵас, рашәа, ражәа. Аԥсуа еснагьгьы иҿахәыҳәон ашәа. Уи аҽага икызар, аҽага ашәа ыҟан, агьи исеидроума, шәарыцара дцозар, ашәарыцацәа рашәа, агьи, ну, дзиуауа анцәа ианиҳәоз, ақәа анырҭаху иаурц, ирацәан. Аҭаацәаратә ансамбльқәа ыҟан анкьа, уажә Аҭаацәаратә ансамбльқәа, убри зны салагеит, нас аҭаацәа рҟны абас ашәа шҿиоз, ашәа шрылаҵәоз ҳәа. Ферызаа рҭаацәара. Уаҭар Ферзба зынӡак аарла-аарла ҳәа ацәажәашьагьы цқьа издырӡомызт, Уазбақь иашәа ҳәа акы ҳәа ибжьы ҭыганы асцена дықәланы ашәа аниҳәоз. Асцена инаԥшы-ааԥшуан, абри изҳәо дабаҟоу ҳәа. Убриаҟара дхәыҷын, убас, избанзар уи иаҳауаз ала, уи Оҭар ихала иҳәама, аҩнаҭа ирҳәон, иаҳаит, иҵеит, ибжьы закәыз рдырны, иара уи амҩа дагьықәлеит, иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарратә ансамбль дахагылоуп. Уи ус шаҟа аҭаацәара ыҟазеи, аҭаацәарақәа еиҿкааны ашәақәа ыҟаз. Аҵараиурҭаҟны ахәыҷқәа аналҳарго, ибзианы иалго, изылшо, ашкол аҿы днеины ҳажәлар, жәлар ринструментқәа, арҭ зынӡак ибжьаӡны иҟан, ҿыц еиҭашьақәыргыланы, Оҭар рыцҳа ибзоурала ҿыцны иҟаҵаны, адырҵара ҳаҿуп, нас, уаауп иахьиз еицырдыруа ансамбльқәа, Шьараҭын аума, Гәында аума, иара уажәы Оҭар ихьӡ зху аоркестр аума. Аҿар ашколқәа рышҟа ианрыдызгыло, абарҭ ирылшоит гәыԥк ааидкыланы, жәлар ринструментқәа рзаахәаны, агәыԥқәа рзеиҿышәкаа, урокқәак рышәҭар, аусура иалагоит ҳәа. Ашәагьы аинструментқәагьы аарҟәыҵны акәашара иаҳа ҳазцуа хазыноуп. Уи бзиоуп, ҳәарада, аԥсуа кәашара иахьа имыӡит, иԥсаҭа бзиахааит Едуард Уаҳаид-иԥа ибзоурала иахьа Аԥсны зегьы икәашоит, аха ари бжьаҳарӡо ҳалагеит, хәыҷык ихьысҳахо иалагеит. Иахьа аԥсуа жәлар рашәа дзырҵо арҵаҩы даара дҳацәмаҷхеит. Уи апроблема, ҳәарада, иӡбтәу ус, уи акультура аминистр аҟынгьы ҳалацәажәахьеит, иара аминистргьы уи идыруеит, иҟаҵатәу, ишԥаҟаҳҵар ҳәа дазҵаауеит. Иҭалогьы маҷхеит, абра ишырҳәаз еиԥш, аԥара ашҟа иаҳа иагеит, арҳара ашҟа иаҳа иагеит, ахныҟәгара уадаҩхазар акәхап, аха астипендиа ҳазрыҭом, аобщежитие, нас иахьыҩнало аҭыԥ ҳазрыҭаӡом. Ҳәарада, арҭ апроблемақәа зегьы, есымша Очамчырантә Гәдоуҭантә аара даара иуадаҩуп. Уи ахәԥса, ма излаауа ахәԥса рымармхозар, уи даҽакын, аха, ну, ауадаҩрақәа даара ирацәаны иаҵоуп. Иахьа ҳдырраҭараҿы иҟоу зегьы музыкантцәоуп. Иахьа са сны иаҳҭоуп агәыԥ Анатрио. Шәыбжьы ааҭыганы аԥсуа жәлар рашәа ҳзышәҳәар даараӡа ҳгәы иахәон. абыржәы ажәлар рашәа ҳҳәеит, убригьы ҵакыс иамоу, иара закәытә шәои, ианбарҳәоз, иабарҳәоз, ишԥарҳәоз? Ари аҽҟазацәа, аҽыбӷаҟазацәа аҽырхәмарра ианцоз, нас, иҟамзи аицлабрақәагьы ақыҭақәа, ианцоз абри акаҩҳәа абри ашәа рҳәо, ашьа иақәтәаны ицон аицлабрақәа рышҟа. Даара иргәырӷьаган, игәышьҭыхган, илахҿыхыз ашәан. Усоуп сара ишыздыруа. Иара апроблемақәагьы аныҟаз, аха иара убысҟан, иара Ковач иоума, авенгр абра дааны идҵааны ҳаԥсуа культура ақыҭақәа дрылаланы, нас Експедициақәа злаз, Ҭемыр ишуҳәаз еиԥш, иалхны, иара уиаҟара изламызгьы иалхны иааганы, убри доуҳала иаҳа дҳаракхоит ҳәа ҳәаны, иара убраанҵәҟьагьы аԥсуа хоргьы оркестргьы. Уи иара амузыкатә ҵараиурҭа аҟны еиҿикааит аԥсуа жәлар роркестр. Нас Чычба иациҵеит убри. Убрагьы адгылара рыман, усҟангьы аҭагылазаашьа мариаӡамызт, еиԥш ақәа жәдыруеит, усҟантәи аамҭақәа, нас иарбан аамҭоу, абзиарагьы ахьазку ыҟоуп, ацәгьарагьы ахьазку ыҟоуп, аха дасу иара иҟазара инапы злаку даҿызар, абзиара алҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убысҟан убыс иҟан, нас абыржә ҳаргьы, абыржәтәи аамҭа ҳазҭагылоу, абра асасцәа иаҳҭаз ашәа ҳацырҳәеит, шәара зегьы амузыка аҟазара знапы алаку шәоуп, ашәа ҳаидгыланы, репетициак ҟамҵаӡакәаны, абас ишаҳҳәаз еиԥш, нас ԥхьаҟагьы убыс адгылара ҳарҭартә еиԥш иаҭахуи, мамзаргьы ҳара ҳхала акыр ҟаҳҵароума? Еиҭах абри апроблемахь сиасуеит сара ашәа ашьҭахь, нас даҽа шәакгьы. Ашәа уи аҽазыҟаҵара аҭахӡамызт. Аӡәы иаацәыригон, ишьшьыҳәа иаадырӷызуан. Уи ус иҟан, иҩнаҭа ацыԥхьаӡа ашәа зымҳәоз аҩнаҭа ыҟаӡамызт. Усҟан ахшара рацәа рааӡон, бжьҩык ахьыҟаз ыҟан, ааҩык ахьыҟаз ыҟан, хәҩык ахьыҟаз ыҟан, хҩык ахьыҟаз ыҟан, аха уаха асасцәа, нас, ҳара аԥсуаа ус, нас, ҳсасдкылацәоуп ҳәа ус, нас, ҳаҟан. Убысҟан, нас, асас уаха данарызнеилак, данырҭаалак, нас, аишәа рхианы илатәон. Уи аҩыжәра акәӡамызт хықәкыс иҟаз убысҟан. Аибадырра, аицәажәара, иҟаз-ианыз, убарҭ ргәалашәарақәа, ирхысхьаз ргәалашәара, рцәажәарақәа, ааӡага ажәақәа убра ирҳәон, ажәабжьқәа рҳәон, егьиуан, ашьшьыҳәа аамҭа ргон, ашәагьы рҳәон, ажәлар рашәақәа ракәын усҟан ирҳәоз, усҟан акомпозиторцәа ыҟаӡамызт. Аха иара мырӡыкәан иааргеит. Избанзар, ҳара ҳашәақәа иреиҳау, ҳара ҳашәақәа раҟара иԥшӡоу ашәа адунеиаҿ иҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Избанзар, ҳахьнеиуазаалакгьы, ҳара нас ҳколлективқәа ахьнеиуазаалакгьы гәык-ԥсыкала ирыдыркылон. Сара заҵәык сҳәар сҭахуп, абра Болгариа нас ҳцеит 2013 шықәса рзын. Ҳцеит, уи збзоуроу Александр Золотински-иԥа иоуп, сааикәыхшоуп, иара иакәмызҭгьы ҳазцаӡомызт. Ҳаишьҭит, убра ҳахьнеиз, Роза иҳәеит, аҭыԥ акәӡам иҟоу, иҳәеит, аҽалархәра, Аԥснытәи иааит ҳәа, абри аҽалархәроуп иҟоу, уаҳа акгьы ҭыԥк шәара ишәзымгеит ҳәа, убри хьаас ишәымкын ҳәа ҳаиҳәеит. Ҳцеит, ҳахьнеиз, сара, нас, имцны исҳәозар, убра, нас, сколлектив иҟаз, аҽны, нас, ҳнеит, ҳахьықәгылоз, уа, нас, ашәақәа ҩба-ашәа аԥхьа ҳҳәон, нас, Аҷандараҟа даагоит ҳәа абри Оҭар Хәынцариа иашәа, уигьы ажәлар иртәушәоуп ишыҟоу. Ажәлар бзиа ирбеит, ахәыҷ днеины иртәны ду иҟынӡа ирҳәоит убри ашәа. Убри ашәагьы ҳҳәеит, нас, Қьаӷьариа ҳәа, нас, ажәлар рашәоуп уигьы. Убарҭ ҳәаныгьы, нас, актәи амш аҽны усала ҳаилгеит. Аҩбатәи амш аҽны ҳанааи, ахәыҷы инаркны ду иҟынӡа, Аҷандара, ҳара ҳколлектив аныԥ, Аҷандара, Аҷандара рҳәан, рызегьы ҳакәшо иалагеит. Ҳара убриаҟара ҳгәы шьҭнахит. Шәара, рҳәеит, шәыжәлар маҷны, шәашәақәа беианы, шәмузыкатә арҳәагақәа зегьы ак мырӡыкәаны, абри аҩыза амилаҭ ахааны иӡраны иҟаӡам ҳәа, абас рҳәон, ажиури аҟны итәаз роума, иара еиҿызкааз апрезидентцәа роума, абри, убри сара сгәаҟны иаанхеит. Иҟаз зегь ҳгеит, убра Гран-при ҳгеит, нас ахьтәы медал ҳгеит, ахьтәы орфеи ҳәа иҟан иаҳгеит, егьыс хә-номинациак, нас ажәлар ртрадициа мырӡра ҳәа убас адиплом хаз убас иҳарҭеит. Уи еиҳау акгьы ыҟаӡам. Убри еиҳау акгьы ыҟаӡам. Убас ала, нас, уи нас иҵегьы агәаҳәара ҳауит, избанзар, нас даҽаџьарагьы ҳцар убас иҟалап ҳәа. Сара исҳәарц исҭаху уажәы абра Ҭемыр иҳәеит, ахәыҷқәа ааӡатәуп. Ааӡаразын џьара нас ак ҟаҵатәуп, аҭагылазаашьа бзиак ҟаҵатәуп ҳәа. Иҟоуп ахәыҷы бзиақәа шәызҳәо. Сара сҟны инеихьеит хҩык ахәыҷқәа ыҟоуп, убра Ҭемыр унеир иусырбар сҭахуп убарҭ ахәыҷқәа. Аабатәи акласс аҿы ҩыџьа аҭыԥҳацәа ыҟоуп. Ахәыҷқәа, аӡәы Теона ҳәа дыҟоуп, Ҭачулиаԥҳа, егьи Асиаҭ Хапаҭ, Леон Ҳаҭхәа ҳәа. Леон Ҳаҭхәа ҳәа иҟоу, ҳара ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа иааизам рҳәо акгьы ыҟаӡам. Убра сара сҟны инеит, ҳҽазыҟаҳҵар ҳҭахуп, шәҳацхраар ҳҭахуп рҳәан, ианнеи сара мап шԥарцәыск, уи ҳамҭоуп ҳара ҳзыҳәаны. Уи ани шьапы-шьапы сҟарҵоит, ԥарагьы ҳәа. Аԥара шәара шәбеиоуп, сҳәеит. Шәара сара сҟны шәанааи, сара шәазыҟасҵалт, исылшо хәыҷала убарҭ ахәыҷқәа апрограмма аҟаҵара иаҿуп. Абыржәы убарҭ ахәыҷқәа, сара даара сгәы иаахәоит абас иҟоу ахәыҷқәа ахьыҟоу. Аестрадахь имцаӡакәан абри аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рахь иахьааиз. Урҭ амузыкатә ҵараиурҭагьы иҭаӡым, ашколқәа рҟноуп иахьыҟоу. Ҩыџьа 10-тәи ашкол аҿы иҟоуп, егьи 4-тәи ашкол аҿы аҵара иҵоит. Убас иҟоу ахәыҷқәа бзиа идырбатәуп. Иҵаны уааҳ акәӡам, уи тәын, уи уҵароуп, убра еигәырԥхеит. Нас ахҳәаа, Едуард Бебиа иԥсы сакәыхшоуп. Ацәажәара еиргоит ҳәа абри иаҳаирҵо аасҭа рҳәон. Ацәажәара ааӡаган уи, ҳарҭ уа ҳаҟан, Сирагьы саргьы ҳдыруеит ибзианы. Убас еиԥш иҟоу аныҟалалакгьы, уи ҳара ҳажәлар мыӡроуп. Ҳгәы каҳаны ҳзыҟоу уажәы ажәлар рашәақәа, убри хьаас зегьы измам аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам, аҟазара иаҿуп. Абыржәы, нас, акультура министр ҳаԥхьан ҳнеиган, аетнографиатә хор еиҿкаатәуп, иҳәеит, ирҿыцтәуп, иҟаӡам, иӡхьеит. Аниҳәа, нас, иҳалшо хәыҷала ҟаҳҵап ҳҳәеит, Анрикгьы саргьы ҳнеигеит. Нас уа иҳацхраақәо ыҟоуп, Нодар Кәарҷиа дыҟоуп, Уасил Ақаҩба дыҟоуп, егьи нас уа, иара абри ажәлар рашәақәа зҳәогьы, аттыҳәа ателқәа ҳнарыс-аарысын, убарҭ ауаа гәырӷьеит. Ҳара ҳаӡхьан рҳәеит, ҳара ҳашҭа ҳаҟазаарын, ҳашԥамнеиуа, ҳаашәыкәыхшоуп рҳәан, 25-ҩык иаразнакала иааит. Ианраҳҳәаз аҽны иааит. Аминистргьы днеит, егьит, нас еибадырит. Нас сырдырт, абри ҳара иахьа ҳаззеизаз абриоуп, иҳәан, ирылеиҳәеит. Игәы иаахәан, убра Аџьынџьал Алик ҳәа, Џьынџьал Сергеи ҳәа, нас иара уа ахор аҟны далоуп. Убри иашьа, сара испонсорк иаҳасабала, иҳәеит, иахьаҵәҟьа 100 000 мааҭ шәысҭоит, иҳәан, иааганы ҳнапы иаиркит. Уи аҟаҵара цәгьоуп хәыҷык. Уи даара ҳгәы иаахәеит. Уи ашьҭахьгьы Амра Кәарҷиа Омар иԥшәма, Амра Ануа-ԥҳа, ауараш зауад аиҳабы, сшәыцхраар сҭахуп, Роза анылҳәа, аҽазыҟаҵара анҳамоу бааи, сҳәеит. Сара схала снеины акы сгәашәагьы ушәакәымкәан сҳәеит, аҽазыҟаҵара анҳамоу бааи, бҳацхраар бҭахызар, убра брыхәаԥш, сҳәеит. Нас макьанаҵәҟьа уи аҟарақәа, нас ажәлар рашәақәа ҳарҿуп, абас хәбаҟа-фбаҟа ашәа ҟаҳҵахьеит, акәашарақәа нацҵа-аацҵан егьины. Нас макьанаҵәҟьа, нас ирыцқьаӡам, аха ҳаҿуп, излаҳалшо ала ҳаҿуп. Днеит, днеин, Амра Ануа-ԥҳа 200 000 мааҭ ааган иҳалҭеит. Дара излацо, излаауа, аӡә Тҟәарчал дыҟоуп, аӡә Тамшь дыҟоуп, аӡәы Хәаԥ дыҟоуп, Гагра иҟоу, Гәдоуҭа иҟоу, Дәрыԥшь иҟоу, абарҭ рызегьы, нас, зегьы маншәалоума урҭ раара, рцара? Иаразнак иара убра ишаны ирысҭеит дара иҟаз. Иаашаны ирысҭеит 100 000 раҳа. Уи еиҳау акгьы ыҟаӡам, иҵегь ҳшәыцхраауеит рҳәеит иара Џьынџьал Аликгьы, лара Ануа-ԥҳа Амрагьы. Шәасҵаар сҭахуп, абри современная обработка еиԥш ишырҳәо еиԥш, шәышԥазыҟоу аԥсуа жәлар рашәақәа аҟны? Аԥсуа жәлар рашәақәа, иара шыҟоу ажәлар, абарҭ ажәытәқәа, иара шыҟоу иҟазароуп. Иара шыҟоу иаанхароуп. Сара уа ус адуланы ҳакәӡам. Дара ишырдыруа. Усоуп егьырҭгьы ишыҟарҵоз. Ченгелиа иоума, Кортуа иоума, Ражден иоума, абри ажәлар рашәақәа дара ишырдыруаз еиԥш убас ауп ишырҳәоз. Убыс ҳаҿуп ҳара. Уи ииашоуп, хымԥада, иара. Аха егьыс аус адуланы Уасил Царгәыш иаҟара иҟазҵада, илбеианы, ирԥшӡаны, уи аҳәынҭқарратә ансамбль аҟны уи иҟазароуп. Аус адумулар ҟалаӡом, аха акгьы иара агәыцҵәҟьа ыҟазароуп уа. Ишыҟоу иаанхароуп. Уи ишыҟоу иҟазаат, ааи. Уи ишыҟоу иҟазаргьы. Ишыҟоу иаанхароуп, уи ишыҟоу анаанымхагьы, нас зегьы иӡуеит. Иӡуеит. Аха убригьы маҷк усҟан, иаҳҳәап, иара ашәа аниз, усҟантәи аамҭазы иара ҿыцын, иаҳа ажәлар иргәаԥхон. Аха аамҭагьы цеит, аамҭагьы маҷк ҳазнеироуп, уажә иаҳҳәап, интернет ҟалеит, уахьгьы иҭоугалар ауеит. Интернетгьы ухы ибзианы иаурхәар ауеит, аинформациа бзиагьы ухы иархәаны аус адуулар ауеит. Убри аҟнытә, аҿар рзыҳәан, иаҳҳәап, аинтернет рымбои есымша. Нас абри усҟан ишыҟаз еиԥш, абни усҟан иара иҭеҩны иҟазгьы уиаҟара азыӡырҩра азыҳәан ицәгьоуп. Убри маҷк аус адуулар акрамоума? Акымзарак, иаҳҳәап, амаӡам. Ҭемур, уара акомпозитор ҳасабҵас. Ааи. Уи акгьы амаӡам, аус адуулар. Жәақәак ҳауҳәар, иаҳа абри Кәасҭа Ченгелиа иеиԥш аус адиулан, Нодар Ҷанбагьы аус адиулоит иара аԥсуа жәлар рашәақәа, нас убригьы иахылҿиаақәо рацәахоит. Иаҳа интерес аҭоит. Оҭар Хәынцариагьы иадиулон. Убри хәыҷык иаарҭбааны узалацәажәозар, иуҭахызар, маҷк урысшәалагьы уҳәар ауеит, избанзар, ари ҳара ҳдырраҭара ԥсышәалоуп ишыҟоу, аха иазыӡырҩуа Аԥсынра иқәынхо рацәаҩуп, иара акультура аганахь изаҳарц, еилызкаарц зҭаху, насгьы иаҳаны бзиа ибаны иара ҳбызшәагьы аҵара далагар ауеит, убри аҟнытә аурыс бызшәалагьы уҳәаргьы ауеит, угәы иҭақәоу зегь. Ҭабуп. Ну, с вашего позволения, хочу отметить такие вещи, как мы все говорим, вот модернизация, стилизация народной музыки. Кто-нибудь задумывался вообще, насколько она сегодня нужна, вот эта модернизация? Вот. И если нужна, то в какой концентрации она должна быть? Это должно превышать основу, да, музыкальную, эту нашу народную, или нет? Я, например, считаю так. Сегодня в мировой культуре музыкальной очень много известных инструменталистов, которые, допустим, работают в стиле рок, но у которых в репертуаре есть одна-две народные национальные вещи. То есть, но и в то же время подходить к аранжировкам этих песен надо, на мой взгляд, надо очень осторожно. Мы сегодня говорим об интернете, но обратите внимание, помимо полезной информации, сколько хлама туда заходит. Очень много хлама, и вот этой фильтрации, её ведь нет. И нам кажется, что раз мы взяли аудиозапись какой-то народной песни, подложили там какой-то бит под неё, и мы думаем, что мы сделали аранжировку, и это имеет право на жизнь. Я считаю, что это издевательство над народной музыкой, и вот такие вещи надо пресекать. Опять-таки, есть польза от интернета, но и негатива от неё не меньше. Да. Сегодня такие замечательные люди, ну, с которыми мне довелось работать, это Отар Георгиевич Хунцария, это на самом деле люди, ну, вот, Фанатик был. Вот он полностью отдавался вот народной музыке. Всё вот это народное звучание вызывало в нём такие бурные эмоции, что я иногда даже, смотря на него со стороны, удивлялся, как может музыка управлять вот так человеком. И, конечно же, надо было и больше от него брать. Просто если бы знать, что тебя ждёт впереди, ты как-то спохватишься. Мы всегда думали, что Отар Георгиевич будет жить всегда-всегда, и у нас всегда будет время обратиться к нему по тому или иному поводу. Ну, также хочу отметить много других наших замечательных, прославленных композиторов, которые работают в стиле фолк, народного фольклора, и довольно большие успехи. Я просто ещё хочу отметить такую вещь. Мы такие же дипломаты, как и те, которые себя считают дипломатами. Мы также на передовой пропаганды народного творчества находимся. Наверное, через, не буду говорить нас, но вот через всех вас, наверное, очень много в мире и узнают, что за страна Абхазия, кто такие вообще абхазы. И мне иногда обидно становится за своих коллег из-за того, что сегодня чёрт побери, в финансовом плане не всегда всё хорошо, и они вынуждены ходить на различные какие-то мероприятия, бросать свою прямую работу и занятость, и чтобы как-то прокормиться, теряют на это драгоценное время, а хуже всего, они деградируют в подобных вещах. И вот это вызов, я скрывать не буду. Мы потеряли большой пласт вот таких людей, которые просто растворились вот этой беспомощности, наверное, всё-таки. Да. Ажәлар рҿахәы зҳәо ашәақәа роуп. Ажәлар рҿахәы зҳәо. Ҳашәеи ҳбызшәеи ыҟамкәаны, уи ҳаҟоуп ҳәа изысԥхьаӡаӡом сара. Ҳашәақәа, ҳажәлар рашәақәагьы ыҟазароуп. Ҳбызшәа зегь раԥхьаӡа иргыланы, уи ирҳәоит, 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 ааи, Афон даартәуп, даҽак ҟаҵатәуп, даҽак ҟаҵатәуп ҳәа ирҳәоит, аха аҩнаҭа, абра Сира илҳәан еиԥш, аҩнаҭаҟны са избоит, сыцәҳауеит, сара сыбз ахьнеиуа хабалак аԥсышәала ахәыҷқәа шәырмацәажәо ҳәа. Сара схы сырҽхәаӡом, аха урыс ажәак сымҳәаӡеит, ахәыҷы дахьынӡахәыҷыз ԥсышәала акәын ҳа ҳашцәажәоз. Уи ус иаҭахуп ҳәа акәӡам. Ҳбызшәала ҳцәажәо. Сара Оҭар Хәынҵариа ҳәа ануҳәа, Ҭемыр, уахык иман днеит аҩны, Оҭар дицын днеит, Алхас Гергери иџьыгьы, аҿарпын, иҳәеит, абжьы шәзыргозари? Уи убри, абри ажәытә аԥсуа жәлар рашәа, рмузыкатә рҳәагақәа, абарҭ ыӡыр ҳәа дшәон иара, абарҭ ыӡуеит, деградациа ҟалоит, Роза, абри иҳәон есқьынагьы. Ииҳәоз убри акәын. Абарҭ, иҳәеит, аӡәаӡәала уадақәа рҟны абжьы шәырга, иҳәеит, ишктәқәоу егьу иаҳан. Вот дара абра итәоуп рҩыџьагьы, амц сҳәозар. Ҵхыбжьонӡа абри абжьы аргара азыҳәан даара рхы аус адыруеит, рхы ччеит, егьит, аха зегь дара роуп абжьы дыргеит. Нас иадырҳәо иааҟаиҵеит. Абас ами, абаҩхатәра злаз дрыцын есымша. Имыӡындаз абри ҳаԥсуа жәлар рашәақәагьы рыман. Анҵамҭақәа ыҟоума, ашәҟәқәа ҭыжьума абри аԥсуа жәлар рашәақәа ахьыҟоу? Аԥсуа жәлар рашәақәа имаҷуп. Имаҷуп зынӡа. Иван Кортуа иҭижьит убри аԥсуа жәлар рашәақәа ҳәа. Нас Ковач убригьы иҭижьит 101 ашәа, нас «Песни кодорских абхазов» ҳәа, убригьы, убри ашәҟәгьы иара Ковач иоуп иҭзыжьыз. Усҟан нас амузыка нотақәагьы ҳагагьы ара аԥсуаа рҟны иҟаӡамызт. Аха нас хәыҷы-хәыҷы нас еиҵыҵит, егьит, иара иааиртит ашкол, актәи ашкол Ковач ихьӡ заху, иара иааиртит убра ашкол, абри анотақәа рҵарц азыҳәан. Нас амузыкатә ҵараиурҭаҟынгьы, атеатр аҟны ихаблак дацхраауан уи ауаҩ. Ҳаԥсуа қыҭақәа рҟнытә иоуп ҳаԥсуа қьабз, ҳаԥсуа культура ахьынтәаауа. Иахьа даара игәыгәҭажьны ақыҭақәа ыҟоуп. Ақыҭақәа рҟны иахьабалакгьы аханқәа, акультуратә ханқәа ргыланы иҟан, аус руан. Убраҟа иҿион аԥсуа шәагьы, аԥсуа музыка рҳәагақәагьы, убра излагоз алакәын нас ԥхьаҟа ишцоз. Иахьа, Алхас ишуҳәоз еиԥш, иҟаҵатәуи ирҿыцтәуп убарҭ аԥсуа қыҭақәа рҟны, ҿыц ирҿыцны, макьана даара, иаша азыҳәаны, абри аҵыхәтәантәи аҩышықәса, хышықәса иара апандемиа иахҟьаны даара ирацәаны иаҳцәцеит Аԥсны акультура, еиҳарак Аԥсны акультура аусзуҩцәа хазынақәа. Иаҳцәцеит, рыԥсы ҭаӡам иахьа. Убри, убарҭ хазырҭәааша аҿар бзиа рызҳауеит, аԥсуаа аталант ӷәӷәаны ирымоуп аҿар, аха убри зегь аартуп, убри иаазырту акружокқәа ҟаҵатәуп ақыҭақәа рҟны, ирҿыцтәуп. Абарҭ макьана имыӡӡац, зынӡак имԥсӡацт аԥсуа жәлар рашәақәа зҳәо, иҟоуп иахьцалакгьы издыруа ақыҭақәа рҟны. Иҟамзи, експедициақәа ыҟамзи, ирылаланы идырымгалози, ианырымҵози, усҟан амагнитофон ҳәа ирыманы иахьцалакгьы ашәақәа анырҵон. Гәаҟрала ианырҵон зегьы. Шамба Ваниа, ижәдыруеит, ибзиаӡаны. Ашәба Дима. Далганы дааит, иара уи еиҳау аҵараиурҭа далганы дааит. Егьҭижьит Шамба Ваниа, ишәҟәы хәыҷыкгьы ыҟоуп, жәлар рашәақәа. Иара, дара ишырҳәоз ианҵаны, анотаҵәҟьа ииганы иҟаиҵеит. Иара абра ҳаҟоу атеатр аҟынгьы еиҿкааны, ишәгәалашәоит, Ваниа Шамба еиҿкааны агәыԥ шимаз. Ицқьаӡа, даҽакала, даҽакала мҵакәа аԥсуа жәлар рашәа дара ажәлар рҟны ишиз еиԥш, убас идирҳәон, зегьы ргәы иахәо убас иҟан. Са сгәаанагарала, убри ашьаҿа ҟаҵатәуп ашколқәа рҟны, ну, зегь раԥхьаӡа идзырҵо арҵаҩцәа ааӡатәуп. Ну, ишьҭтәуп, Урыстәыла иҟоуп. Ну, ҳара, абзиара шәымаз, аклассикатә шьҭызхуа аклассика шәаҳәаҩцәа даара сгәы шәыладууп, ҳәарада, аха убасгьы ҳамазароуп, жәлар рашәа дзырҵо арҵаҩы дааӡатәуп. Иҟоуп народное хоровое пение ҳәа, ну, ара ҳара иҳамам, аха нас Урыстәылаҟагьы ишьҭтәны, уи са сгәаанагароуп, даргьы исҳәо, убарҭ рыла ииашаны аҿар идырҵалатәуп, нас ауп ианмыӡо. Лиова Смыр дыжәдыруеит ибзианы, нас ахәыҷқәа «Утренняя звезда» ҳәа иганы, Москва аиааира дырганы иаазгаз иахьа аҵараиурҭаҟны аус иуан. Ахәыҷқәа, ну, даара иуадаҩуп, дара аҭаацәагьы азыҟаҵатәуп, убри аҭаацәа дара егьсрыдхалацәа ҟалап, аха ахәыҷқәа рыгәшәамшә ҳәаны иааганы абри ахор шәалаҳҵоит, шәҳарҳәоит анаҳҳәалакгьы, ари даҽа џьара дгатәуп, ари ара ашәа иҳәаӡом, дааҳамхны, ашәа закәи, нас акәашара, акәашарагьы ашәаҳәарагьы еилаагӡоит ҳәа ҳаналаго. Аха убри аӡәызаҵәык идымхаргьы, аԥсуа жәлар рашәа илшаны изирҵар, убри ахәыҷы нас џьара дахьнеиуа убри ашәа ихамышҭуа иҳәаратәы дҟалоит. Убас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷы аус иуеит, нас абра аихшьаларатә концертқәа аныҟаҳҵогьы цәырҵуеит ахәыҷқәа иманы, жәлар рашәақәа дирҵоит. Аха уи зынӡак имаҷуп. Уи ашколқәа рҟны иаартуп. Уи зынӡак имаҷуп, уи убри еиԥш, иахьабалакгьы иара ашколқәа рҟынгьы аицлабрақәа ҟаҵатәуп, ҳәара иакәымзи уанӡа ахор. Кварчиа Нури Еремеи-иԥа еиҿикаауеит абарҭ, ну, аицлабрақәа, фестивальқәа ҟаиҵоит. Сгәаанагарала уигьы даара акраҵанакуеит. Нас убри, абри аамҭазы абра шәаароуп, шәцәырҵроуп, ирҭахы-ирҭахым рҽазыҟарҵоит, жәлар рашәақәа зҳәо аколлективқәа цәыригоит. Зарасина-ԥҳа, шәааи абри аԥсуа жәлар рмыӡаразы Даҽа шәак еицаҳҳәап, ихааӡа. Шәақәшаҳаҭума? Хыркәшамҭа аамҭагьы ааит. Убри аҟнытә, абри иахьа ҳаиццәажәара иҟаз апроблемақәагьы иаалкааны хазы ишәҳәеит. Иаазыркьаҿны ажәақәак ҳашәҳәарц ҳҭахын. Абри иара ҳаԥсуа шәақәа усгьы ишмыӡуаз ҳбеит, аха иҵегьы ԥхьаҟа агәаҳәара роуртә еиԥш аҿар рзыҳәаны иааркьаҿны лажәақәак ааҳашәҳәа. Сара сганахьала иҭарагьы иҭабуп ҳәа шәасҳәахоит, ари аҩыза ҳаидтәалара азыҳәан хаала ҳаицәажәеит, ҳгәы иаҭахыз зегьы еибаҳҳәеит. Ара аԥсуа шәада дзыҟалаӡом, аԥсуара шәада зыҟалаӡом, акәашара дҟалартәгьы дыҟаӡам. Уи гәышьҭыхгас уиоуп иахьатәи аамҭазы иҳамоу. Наунагӡа Аԥсынра шәаланаҳәазааит шәызегьы, аԥсуара ҳагымзааит шәызегьы, иҭабуп идуӡӡан. Ажәа шәымоуп. Ҳәарада, иахьатәи аиԥылара еиҿызкааз даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Уаламцәажәароуп ианԥсо. Уалацәажәар, ихьӡалакгьы акаҿы икылсуеит. Макьана иԥсуа анцәа иҟоумҵан, макьана аԥсуа жәлар рашәақәа мԥсӡац, рыԥсы ҭоуп, аха ишьҭыхтәуп. Ишьҭызхуа, изызҳауа аҿар, шәара, ҳара зегьы ҳаицхырааны иаҳмырӡроуп, зынӡак иԥсратә иҟамлара азыҳәаны, иахьанатә, иацгьы аус адуларатәын, уажәы нахысгьы аус адуларатәуп, усоуп сгәы ишаанаго. Ҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп идуӡӡаны, Роза Расим-иԥҳа, ажәа шәымоуп. Сара исҳәарц исҭаху абри ауп. Максим Горки Аԥсны даныҟаз, иибаз, иаҳаз Аԥсны дналс-аалсны ианиба, ахаан аԥсуа жәлар ыӡраны иҟаӡам, иҳәеит. Рашәақәагьы ыӡӡом, рыжәларгьы ыӡӡом, рбызшәагьы ыӡӡом, иҳәеит. Убри имыӡуа Анцәа иҟаиҵааит. Аизҳара амазаап. Аизҳара, аҿиара ду аманы Анцәа иҟаиҵааит. Ари раԥхьаӡатәи аиԥылароуп, аҿиара аманы, аизҳара аманы Анцәа иҟаиҵааит. Ҭабуп идуӡӡаны, шәаргьы шәахьҳадгылаз, ҳара ҳзынгьы ари раԥхьаӡаны, раԥхьатәи шьаҿоуп. Раԥхьатәи шьаҿоуп аганахьала, убри аҟнытә шәахьааиз, пату ҳақәҵаны, апроблемақәагьы ҳахьарылацәажәаз. Убри аҟнытә аԥсуа культура ашҭахь шәымҩахыҵла есымша. Ҭабуп. Ҭабуп. Дыруа ажәлар рашәақәа ирылиааз ауп акомпозиторцәа ирыҩуаз дара рашәақәагьы, урҭ акомпозиторцәа Кәасҭа Ченгелиа-иԥҳа, егьырҭгьы рашәақәа рацәа, Чичба иоума, ирацәаны рашәақәа ажәлар ирыдыркылеит, ажәлар рашәеиԥш иҟалеит. Убри аҟнытә иахьа шәак шәзаҳҳәоит, Кәафҭа шкәакәа, Чичба иҩымҭа. Баграт Шьынқәба иажәақәа ирылхны. Аиеи, Баграт Шьынқәба иажәақәа ирылхны, 70-тәи шықәсақәа раан ииҩыз ажәеинраалоуп. Сымшбоума сзыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? Арахь баԥши, ахцәы камыз исоумаҳауеи? О, бара уа, о, бара уа, сымшбоума сзыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. О, бара уа инеиуа кофҭа шкәакәа зшәу. О, бара уа инеиуа кофҭа шкәакәа зшәу. Зыҽны бызбаз аҽны инаркны сазкуам адунеи. Ашәқәа сразҵан ихыркәакәеит, ажәҵысуа иԥрит. О, бара уа, о, бара уа, сымшбоума сзыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Аԥсҭазаараҿ ҳаиҩалацәаз сыхарабара. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Лассы ҳаиҭеиқәшәап аԥсуа культуратә ашҭаҿы.